لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Dari niya mga hubungan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Luway-luway ang isang makita na nakapagbay mata. Makita na nakapagsama at balik. Nanti kuwaha dan na hamaw na kita niya yung musafir. Bab sulod kita niya kataan na bab salatul musafir. Rupama nahnu qad safar na ila makanin ba'id. Ano ba may kami mga nakatulak po mga lugar malayo-layo. Aw rupama annana nahnu fi makanin qarib. Tawakan ito isang kami lugar sa Palawan na wala na kita nakapagtama. Yarin niya yung pangadyan sa pinagkataan. Amo na yung bab salatul musafir. Naman kada ahlul ilm yan ang salatul musafir kung kita magbuka kitab sa kita niyo mga ini min ahamiyat sa mawduat yung salatul musafir mga ini rukhsas yan natin yadihil sa Allah subhanahu wa ta'ala pagpaluhay na mga sila magtutulak-tulak kana sa tiyag musafir labi luwa dihilan kung sa sin Allah subhanahu wa ta'ala kaluhay mga sila mo na pagtulak-tulakan sa wamay ta ikaw nagtutulak-tulak na magpakasananam siya din ang mga masyakka makamuhit niya natin niya kung siya amuhin doon hakaroon na kung biya sinamuhin haluhayan natawakan haluwal wakas niya kaya butangan naluhaya siya ikaw musafir na biya siya sa paratilong sa bahasang Milikan stranger natin na way roon kung mga luwal permanent kaya paghuhulaan siya dyan niya mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala alam sin kita mahamul niya na siya ba ay pagbahasahon tawakan nila siya mga muktabar wa na huwa musafir siya ba ay pagbahasahon may mga sila tiyawag yung mga sila yung musafir wa idha kanat masafatu safarihi 16 farsakhan alone sa kitab sa kamo page niya 47 pabilalong na yung pagtulak atawakan yung pagpanaw atawa yung pag-ig nga rin haluwal paluwal mamut siya rin ang mga 16 farsahan yung na si 16 farsahan ini bang mo siya equivalent pa mga meter atawa kilometer mamut siya lang na yung pagtulak na 83 kilometer natin nakawalawang tagto kilometer. Inatin ay nabukusok ba tuwang ka-kilometer ka ha? Inatin na sarili na mamut yung pagtulak-tulak sin siya. Inibukon pagtulak eroplano. Pagtulak panahon sin siya asawa, panahon sin sa sakatan niya. Biya na sin sa parati hamasa na kauna, na biya sin mga pagtulak sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabukon maguno. Bukon magsakat sa sakatan, sa magsakat punta. Kung di si bihawon na on play, di natin na mawiskay siya. Inyat yung pagbahasaon di sitta ta'asyara farsahan, sarili nakawaluan takto usok bato. Pangtarya mga bahasaon sinuhog, nakawaluan takto usok bato. Panahon sin unta at tawasan sin kura. Sarili na ahamok kitab na panahon sin siya tula kung pagkulang maglawin waro iwan duay adlaw. Malayo-layo ulang. Asya Allah yung mga sila nakauna. Intuyo nila magpangadji, panahon nila sadya. Itay ni bakod, ito sisisagot. In sila nakauna, panahon nila. Katuon nila rin hamukkaw man, pahamukkaw man. Dahil halukal, pahamuklugal. Kung biya singkato ini ni Masya Allah, Tabarakallah. Aun sa sakatan ta. Bangsaw pa, maing pasok sinhula hama sabihaon,
biya day sa bahat yung paso simula hamasa nila. Magpagoy umariyan, di ba mga hagpay-hagpay. Natin na untod biya mga ruksa. Panawang ikato si mahasod si mahating azza wa jal. Hakawik si kita. Sa may ta, tungtungon na to mga kiyaulungan si Allah subhanahu wa ta'ala. Yung magtag-ipon pamahasod si Allah, labudda ala basira. Inhati na wang kau magtag-ipon po Allah subhanahu wa ta'ala sarili na laway ring hapanghati. Sa may ta, magtag-ipon pamahasod si Allah subhanahu wa ta'ala, halom kajahilan, bisan pa siya nagtuad tungkig dumad daw, itatay mo si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bisan kau isab, mahangda, insyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala, halom sin Quran na mahamulya, bukon magpatauran. Sa magparayawan. Magpapinuhan tuan hinang. Bisan na isab mataw din hinang muon ding ha mga wala. Syara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Imma annaka taf'al anal bid'ah o anil muharramat. Fasalatuka la tuqbal. Fa'amalatuka la tuqbal. Sawaon ka na amaluka la tasih. Simu dalong ning kaunan o nak himinang ko si mga ibadat. Di tayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala sa baon ding ha mga muharramat na hikinang muhalaw. Bihad din sa parating niya. Sari di na impagpanaw, impagtulak sin sila masanakaw na equivalent na kita sin masabihaon awalwan tagtusok ba. Nabukon siya turing ha mga laong kasasakatan, nabiya sin mga rendi ni, tumulak ko rendi pa panahon mo sa dyan ni pilausok pa ito bahading halawang magkaharap man ito pa mga taif yun. Na, kamoy lawi makahingan. Natin, natutabar na kumusafil. Hindi lang taring hamak kaharap pa itong pajid dayaw, pila kilometer. 60 na. Inhati niya, amo yan, ito yung equivalent niya. Inhati niya rin hamakan, hamukmakan, basta miyabot in equivalent niya man ito pataas, ayaw sa Diyas siya mawa. Inhati niya, ito tabar na yung hamuk ko yan. Dahil ha mga manguno, dahil ha mga magtutulak-tulak. Hamuk kitab, wa idha kanat masafa safarihi 16 farsakhan, wahya tusawi. Yukarribu min 8 kilometran. Binhati ni hamuok, mabot siya rin lang na unong, kawalwan usok mato. Dahil dito pa kawalwan, alar jumhur, initipak nila, piyadukop nila na pila, kawalwan tagto usok mato. Ha? Kawalwan tagto usok mato, wahya masiratun, yawmain kasiday. Inhati niya, panahon niya lang na yawmain, 2 adlaw. Hari, ni namang 2 adlaw, on na siya uno, 2 ro. So, pagkudanan siya kawan tagupat jam. Ha? Manunjok, inang karumban sinang kaadlaw pila? Ha? 24 hours. Inati na yawmain ay yawmain kamilain. Ha? 2 adlaw long na jukup, wadhalika fi halati yasir alal ibil. Siyabot din di alal ibil. Halaw, ano si pagbason alal ibil? Alal unta. Inati niya, panahon long na sinunta, ha? Hang karumiban hang kaadlaw. 5 ruwian ibn Abbas. Siyabot long na ibn Abbas radiyallahu an wa ibnu Umar, ha? Annahuma kana yukassiran fi 4 bur. Bihan long na singkya riwayat ibn Abbas iban hi ibn Umar nawang sila magtulak-tulak miabot na hatin tupungan bag ibarat magtupong, miabot na ring hatin masapa bag ibarat nagsukod, ha? Miabot na siya ring mga kawawan tagtu usok bato naman dyan rin ay 4 rakaat hinangon pila. Hinangon siya 2 karakaat. Amo yan tinding ha mga uno, dahing ha mga kasr ar-rubai khasa. Inad tulong na, dahing ha mga uno, dahing ha mga manjari na siya unuhon, in 4 karakaat, manjari mo na siya hinangon 2 karakaat. Ha? Wahya masiratun yawmain qasidain. Wa kana mubahan lahu. Inhati na impagtulak-tulak sin ikaw, namukondeng ha mga tawiya, amo imbiya mga tulak bukon syar'i. Ha? Amo tumulak ko pa mga ruwayng kauman, inhati na hajat mo. Biya mga laong ta mag-travel sa Jasya, dahil niya turik siya matuk sabar dahil ha mga uno, dahil ha mga tao mo sabi. Sa may ta, na impagtulak mo yan, tumukon siya rin ha mga hukum syar'i. Inhati niya, imali ta'ribil ilm, atawa ka magtulak-tulak ko manuntut ilmo, atawa ka magbisita ko, inhati niya bukon siya rin ha mga liyangan sa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tabiya, biya sing kaywanan tumulak nga sa buong pa Manila, kal na magmain-main, ha? Tumulak nga kauman pa kaunan, inhati niya
magtulong na biya mga magtrip atawa uno-uno na rin ha mga liyangan syara sin Allah subhanahu wa ta'ala bukon ding ha mga daawiya inhati niya bukon ding ha mga pagtulak amuin aw makawa mo karayawan aw niya ding ha mga kaywanan manusia di na kita magsabot na kamuin lawi makahati ha mga parkala tumulak sila rin ha kauman pahamok kauman na bukon ding ha mga kakahinang biya simpyag sabot sa mga salapus sali uno pa wa kana mubahan lahu falahu kasr ruba'iyya al-khassa illa ay yutimma muqiman aw lam yanwil qasr inhati niya mahal ka tuod di ka to taniyo mahal ka tuod hamanus siya in uno-uno kataan hinang niya suway niya duraan sinyat pa Allah subhanahu wa ta'ala hadis day sabding kan Ibnu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an amon day ha mga panagnaan hadis masabot na to day ha sahihain ha immal Bukhari wa immal Muslim innamal a'malu binniyat amo tuod yun ding ha mga syartun li qabulil amal ding ha mga syarat sa laggo-laggo hikatay masinhinang simmanong siya amo na niyat niya inhati na bang ko tumulak pa kauman kana niyat billahi subhanahu wa ta'ala imma li ziyarati karibak atawa kan tumulak ko sa magsiyara ko pa mga ahli mo atawa kan mapuas ding hatu amo India akan sinsara sin Allah subhanahu wa ta'ala mahal ka tuoding kas dunia to inhati niya niyat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala manunjo kirito sabab may ta unuin ba sing kitab ay kasduka liniyatu fi sabilillah inhati niya inyat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala dito siya tumagna yung katan hinang tumtumun na to narenghan niya alhamdulillah magsusungsungin adlaw na sa upaya ti lana syahrun mubarak hasusungon magdaratong datong kato imbulan amo inbulan dirihilan si Allah subhanahu wa ta'ala bulan sa lagko-lagko may ta baha sabab may ta unzila fihil Quran may ta siyabot mubarak pa mga manusya sabab may ta doon na nauging Quran mahamulya ka in Ramadan doon na nauging Quran mahamulya habulan Ramadan hangkan na sa syahrul mubarak biya dining kapag sadya mo ini dito sumud hama sa parihawon yung mga sila salaf as-sali nagniniyat na sila makaabot sila simbulan yan inhati niya rin dito asal inyat mo pamahasot si mahating gi Azza wa Jal na dihilan na kausin mahasot si dahil mga karayawan sabab may ta narumatong kato hindi nga mga salafus sali masabot na siya sabab sinyat mo kas dunia to kalillahi subhanahu wa ta'ala amun pagpuasin Ramadan din dito pa manginduaan na sila po Allah subhanahu wa ta'ala bangman paabuton pa sila magbalik simbulan Ramadan nabihaon dahil nga mga dumatong na tuod marikato maniyo yu adlawan na kuman di na siya mamista abulan magkulang maglawi nabira kuman kawhaan adlaw so mapasawi ha umang ibarat sinturon at tawag kanibang pantalon kusog-kusog may pagpapis mo tuan hasupaya di ko kahumuan hasusungon dumatong imbulan imma yung pag-ibadat mo lang mong kaliwali dong simba sa Arab at tawakan lillahi subhanahu wa ta'ala yung pagsampang mo kanya yap bisita nasuway mo siya mga puspaon marayaw bang ikaw tuan pag ibarat yung pagpakaon mo kanya pagkaon marayaw dihat yung pagparihala mo kanya sabab may ta bisita siya bukon siya permanent ingwa niya musafir kaw sabab may ta bukon siya permanent tahula yan jumato kayo bukon kaw permanent hakaw man miyari kita nyo nikatan musafir inhati niya ang pagsadya mo ang pagsadya mo sin jumato maun kay mo sabab may ta tiap musafir pag ikaw yung karatungan parihala asya marayaw illa ay yutimma aw ya'tamma bimuqimin aw la yanwil qasr anyan sa salatul hadari fayadkuruha fi safari aw salata safarin fayadkuruha fil hadar aw ding ha mga ulama ding ha mga salaf ding ha mga ahlul ilm in pagtungod sina mo in pagtulak amoy matutabal siya ring ha mga musafir inhati na ring ha pagtulak mo pa ya unmig ko ring ha kauman pahabuk kauman asal nagniniyat na kaw hindi nga mga uno ruksa sin Allah subhanahu wa ta'ala na amo na'y magkasar dahil nga mga magkasar bukong pa uno awang padyari maguno jama kasar inhati niya bukong paray nga mga haupuon mo pa sa hamukon mo pa hindi nga mga sambahayang rubaiya inhati na bang in zuhur upat pakasta na sa sabut simyawayan naman jari mo siya hinangundua
bukun pahatyat to, jamaon mo pa siya, pahamuukon mo pa siya, imma jamu takhir o jamu takdim. Imma pasuukon mo siya mari in zuhur pa asar dua, inhati niya makakadto in zuhur pa waktu asar, damik kanin asar makakadto pa waktu zuhur. Bukun hat upat siya, sa dua ruara siya jumato. Inhati niya, jamu takhir o jamu takdim. Papaghamuukon, atawakan, papagdilihon mo siya. Inuno, hindi nga mga pagjamu mo sin sambahayang. Biya sin sa kaulaw la, mi koreng hakauman na zuhur na siya. Deng hawak to yan, na di pa ko matutabar deng ha mga uno, musapir. Sa may ta, kung ko matutabar musapir, bang kau dumatong napakauman, diatungan mo. Inhati na injari rakay mo, sumambahayang kau, bang kau na sa upama, iabutan sa latong zuhur, na sumambahayang kau uno, sumambahayang kau sa latong zuhur. Di kau makajari maguno, di kau makajari onding kato, deng ha mga minbabu jahlihi, na magkalupa sila misan paguno, pagjama kasar. Impanghati nila yaon nalong na manjari na sila maguno, manjali na sila magkasar. Impagjama iwan sim pagkasar la sa maniyo, bangkaw so pa maminig deng hakaw man makakadto ko pahabok kaw man, dito kaw matuktabar maguno kaw, deng nakaw ha mga uno, deng nakaw ha mga musafir. Dito rumatungin hukom kay mo. Inhati niya rin hamasayat to hapagdato mo mong pahabok kaw man, bang inyat mo hangkapito siya. Bang inyat mo hangkabulan sa kaino, dahil nga mga ulama, dahil nga mga ahlul ilm, sa kaino rin maubosin hajat ng Allah subhanahu wa ta'ala, may tuktabar ko ini kaw musafir. Naam, in pa nga sububiak kato, miyari kita, nabukun ining kiyari ta maguno, sabay ta, asal kaw nakasasain, iban ingkasto mo maguno kaw, mag-usaha. Puldo musafir kaw sain, kam, manjari na kaw matuktabar ko rin nga mga uno, dahil nga mga mukim. Puldo bukun kaw muatin, atawakan naguhula ko tudon halaw sa ini kaw mukim kaw. Amo yad ti mauno, amo yad tuin biya mga ahkam hatungod sinuno, hatungod sinta o musafir. Wa dhahaba ba'du ahlul ilm ila anna al-masafatu allati taksuru fiha as-salah hiya ma tubira fi urifan nasi safaran. Only nga mga kaibanan, mawis talong na in pagtawag simpagtulak na yan deng ha mga siya mauno na siya musafir, tiyap, impag-ig na rin hakaw man yun siya mag-travel. Di alaw mo mig kaw matupamang. Di sa koya mayan law mo, nag-travel ako pa, siya harap matupa dyan, harap matulaw mo pasit. Di natin na rin siya matawag traveler. Ito na, di siya matawag law mo mig ko rin ha, matu ko pa Asturias, at tawa matu ako law mag-travel ako pa alat. At tawalaw mo rin nga kasanya nga, mag-travel ako pa kasalamatan. Di siya matawag to na. Inhatin niya manunjo kirin dito in masafa bihajatin ila an taqtariba masafatuhu bipila bisalasa wa samanin. Alal akal kawalwan usuk batu. Al jumhur kawalwan taktu usuk batu. Nabiya sim mga lipaton no, biya sim mga ring halong daira yadto paluok nakapatan saon. Inatin natuwi kawaluan na siya kaha na malayo-layo panaw. Nawang isab ko magpanaw rin hasong harap pa mga sambuang ka na magdumag at daw ko isab. Tanda niya, misanin makad ko kapal na may ko sindum, dumatong ko mahinaat. Inatin niya, masa pa ba ay dabang mga tungod in sa sakatan mo biyaunta. Na masa na kauna, mag-travel in Rasul sallallahu alaihi wasallam, biyasin Madina harap mali pa Makkah, nabukon mawis kay biyasin hamasawihaon. Ondeng ha mga sasakatan niya biya pag darahon ng mga unta, ondeng ha mga unugay, ondeng ha mga hisan atau horse bihayan, amo yan yung mga sasakatan pag usalon si Rasul sallallahu alaihi wasallam, imma fil harb o imma fil tijara. Atawakan pag usalon si Rasul sallallahu alaihi wasallam hawak tubuno, biasim mga unian, biasim mga kura, atawakan hawak pag usaha-usaha, pag usalon si Rasul sallallahu alaihi wasallam, imbiya mga unta, pagdahan niya rin ha mga uno, deng ha mga babae. Inhati niya, dahil dito pa makawa mo na yung masapas, tungod pagtawakon mo safir. Hati niya makawa siya kawaluan tagto usok bato. Wadalilu hadal kaul, indalil sinamuin hukuman yan, qaidatul asma'il mutlaka fi syariah. Inhati niya, hukuman siya mutlaka ha syariah, wahiya anna kulli ismin kullika bihi hukum syuri'a wa laysa lahu haddun fil lugha wala fil syar'i
fal marji fihi ilal urf wa hada huwal aqrab. Unin natin na runay. Inhati na hangkan na sa tangan hukuman long tamasa pa hasupaya kaingatan mo bang biya din yung pagtulak-tulak si ikaw. Inhati na kaingatan mo bang pila usok pato, kaingatan mo bang pila inlayo niya. Asupaya di sumud polom simple kila mulong mo biya malayo na at tawawala kita ini nawilang ding mga tao musafir. Inhati na kaingatan bihaon maalum kato. Mahayang matampal na long tawang ko timulak ding hasang buwang nga pasuhog. Naring nakaw ha mga uno, ding nakaw ha mga musafir. Ha? Bangkolong mo timulak ko rin ang buwang ka pa Manila, namukat ko rin na makaw ha mga uno, ding nakaw ha mga musafir. Hindi natin na maklong kato, piyaw mang unimpiyag tawag ta musafir. At tawakan ding ha mga travelers piyak kato. Inhati niya, pukundayad to rin ha mga mataunin hukum biyutang si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inhati niya, inhukum dito, pangilahan sa siya. Bang mayta, hatungod ini si sambahayang. Mayta, aun waktu in sambahayang, dihilan ko sin Allah subhanahu wa ta'ala, papasambahayangon ko upat karakaat. Impag sambahayang mo upat karakaat, jaiz kay mo, walakin ruksa kay mo, magjama kaw atawakan magkasar ko sin sambahayang mo. Sabab mayta, aun na nga suho, sa ala sa'ilun. Aun na nga suho, impangasuho niya, biya diin laong nawang impagtulak ko adlaw jumaat. Nakahadir ako pa kauman, miniga ko rin hakauman ko, maun pa kauman, di matong ako adlaw jumaat. Uno bahalong nin hukuman, sumambahayang na ako adlaw jumaat, miyagat ako. Uno bahain hukuman niya, jamaun ko na siya, in jumaat ko iwan sin asar, in afdal long hiali Sheikh rahimahullah, narit mo na unuhon. Di mo na jamaun, in uno mo, in asar mo madto pa uno, ha? Madto pa jumaat. Sabab may ta in jumaat at tumustakilla siya pagtaron. Inadto in jumaat at duway inuno niya, duway in hukum niya yato pa uno. Sabab may ta into musafir, aun khiyar niya. Inati niya aun choices mo. Manjari ko magsambahayang makat kanila salatul jum'ah, manjari resab ko rin makat kanila. Pagkain niya on na pawiya sinyari hamak ka. Ha? Long na tumulak ko rin hariad maripamak ka, di ko si mga room. Magturumatong ko maribihan, kaabutan ko si mga adlaw jumaat. Yung mga ini hal magjato kato pagkakitayari hakauman. At wasibo daw nunulukal bang iabutan adlaw jumaat in afdal lawish ali Sheikh rahimahullah inhati nari mo na jamaun. Di mo na jamaun in asar mo madto pa uno, madto pa jumaat. Sabab may ta duwa ingin ahkam yun ruksa. Sabab may ta deng ha mga fadail, masyaallah tabarakallah, indeng ha mga fadail sin adlaw jumaat. Biya panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala in Nabiullah Adam adlaw jumaat. Biya siya sulwa sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw jumaat. Biya wa siya sin Allah subhanahu wa ta'ala ding halom sulwa adlaw jumaat. Jumaat uin adlaw qiyamah adlaw jumaat. Ding nga sabab ini ring ha mga fadail sin karayawan sin adlaw jumaat nawang sa upama nagdili ko sin pagjumaat mo biya diin nawang piada to sin Allah subhanahu wa ta'ala in adlaw jumaat yan amunay ni akhiri ayyamu ka piada to sin Allah subhanahu wa ta'ala in adlaw jumaat yan amunay last kabuhi mo sa kalibukuntoy in last sin kabuhi mo halong pag-ibadat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala inati nga usalon mo siya ring ha mga uno ding ha mga special waktu mo siya ha rahatun kullu insanin in adlaw jumaat, majority singkatan, paghahali-hali nila. Sa inlil asaf, hamano siya, bisan waktu na paghahali-hali nila, usalon nila to ni sabka, paghali-hali. Intanda na misan na to na nagbawang, yan tura sila naghahali-hali. Usalon nila to paghali-hali, bisan yan to na nagbawang, intanda niya tura sila naghahali-hali. Intanda niya on waktu misan in salatul jum'ah, di nila na uno, di nila hikatunay. Lain yan to masya Allah, murah-murahan bukun kita nureng ha mga sifat, sing sifat dito sa wabmayta, piyay tatod sin Allah subhanahu wa ta'ala, intungod sing karayawan sin uno, intungod sing karayawan sin adlaw jumaat. Uno pa yung ha mga uno, deng ha mga musafir, deng ha mga hukuman sin uno, hukuman sin mga sila matawag siya, deng ha mga magtutulak-tulak. Walil musafiri ay yutimma, wal kasru afdar. Ha? Wa man nawal iqama akthar min 21 salatan
atamma wa illam yasma ala dhalik qassara abadan. Although wayron da sa matantain tao musafir aun khiyar niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa in abdal hinangon sin tao magtutulak-tulak amo ni maguno. Ha? Amo na magkasar siya sin sambahayang niya. Sa babayta na Allah subhanahu wa ta'ala. In nagdihil kayo mo special gift ka. Bisan yung mga lawta karihilan ka mo si biya mga bagay-bagay ni biya gift biyan. Biya wanda tulig pangatayan. Ha? Nabiya din na Allah subhanahu wa ta'ala in nagdihil. Biya dahat din nga mga ahkam hatungod sin mga sambahayang, hatungod sin sala, hatungod sin puasa, maada az-zaka. Nabiya dahat din mga puasa na aunday sabihan diri hilang mga tao kuno. Ang mga tao nasa sakit o ruk sa dihil kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hintala pagdihil kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala tao magtutulak-tulak. Aun khiyar nila, aunday sa pagpi nila, manjari sila muasa, manjari ri. Ha? Bang sila makawalik pakauman nila, ang para kuman sila uno, bang maning pagtulak nila yato, pagtulak syar'i. Inhati niya, inabdal, walil musafir ay yutim, inhati niya, bang sa upama ito magtutulak-tulak, diyari ray sab kanya sa mabayang sa upat karakaat, sa bahayang niya. Wal kasru, abdal. Sa sumakawa, paghaupo na sin waktu, amuyad din lawi marayaw kanya. Amuyad tinuno, amuyad tin lawi marayaw kanya sa mayta na amuyad tin dihil kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala kaluhay, kaluhay ring ha mga uno, kaluhay ring ha mga pagtulak-tulak niya. Wa dalilu ashabal qaul fi hatainil mas'alatain. In dalil nila si manjari, manjari long na haupuon mo yung manjari ri, inati na aun choice sin ikaw anna nabi sallallahu alaihi wasallam aqama bi Makkah. Sa bunal tulong ni Rasul sallallahu alaihi wasallam na nakapaghula siya uno. Nakapaghula siya Makkah. Tana niya uli da Rasul sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Haon ko di Madinah. Tana niya piyag anak na Rasul sallallahu alaihi wasallam Madinah. Makkah. Makkah piyag anak. Piyag anak ni Rasul sallallahu alaihi wasallam Makkah, ari siya naguno, di siya nagula. Intabi. Fa alaikum bil intibah. On waktu bisan ato imyan long kubihad tubang kamu himuon na nagmula kita in Rasul sallallahu alaihi wasallam wulida fi Makkah wa hajara ila Madinah wa raja'a ila Makkah. Rasul sallallahu alaihi wasallam piyag anak siya Makkah na nag-travel siya magtupono naghitsila siya pa Madinah. Inkay na pusan niya, nagbalik na siya mani pa Makkah. Sa sumakawa, nawapat yung Rasul sallallahu alaihi wasallam mauno, nawapat siya Madinah. Suway natukay nga taning kisah si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Udwatul bashar. Bang natukay nga taning kisah hiyo si Rizal nga panagnasin pagpangadjik niyo. At pagpangadjik na to, lawi tuod kaingatan, bumang issue ni Rasul sallallahu alaihi wasallam makaluman. Yanon kita si mga dugay nga aram long na isim Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bitay kawaita. Inatin niya makasipog. Sa mayta amon ding ha mga nahinang sabab ya hidayatan in ummat nahinang sabab ding ha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nagdara siya sin dusturo hayatihi amon ing Quran mahamulya pag uwas ing kissa narita siya bisan kaingatan. Hati bang kissa simbiya mga one heart tawihan kaingatan ta siya bang kaano yung birthday niya. Wala pa'y sabsiyara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa in Rasul sallallahu alaihi wasallam, di ta kaingatan. Musibah. Akala masabi, kaingatan mo ipagsuy-suy ha anak mo. Kaingatan mo ipagsuy-suy ha ahli mo. Isyuin upat dahil ha mga biyay ta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labi luwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, buhay pa sila. Iyan na sila tausul ka. Pagkasusawang tarik kaingatan. Ulo rin ako asumuhon sa sumagawa dahil ha mga tarikhiya kaingatan mo yung kisa nila alal akal pangsaw pa may paghati mo sing kisa hindi Mao Zedong ina Hitler in mga siyo na rin ha mga manusya alal akal kaingatan mo bang isiyo marigin alal akal kaingatan mo yung Abu Bakr as-Siddiq alal akal kaingatan mo yung Handala radiyallahu an alal akal kaingatan mo yung Khalid ibn al-Walid. Inatin niya, kaingatan mo in mga khibra si Islam. Bangsaw pa may paghati mo kanila bihat to, kaingatan mo na tarik ibn Ziyad, bangauno nila na ukabing Islam. Inatin niya, kaingatan mo yung pagsuy-suy.
hakabuhi mo, mahinang nila matakadam po asin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na inuno mo, insuntuan sing kabuhi mo, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diba din kapag suy mo, haasawa mo, haahli mo, pangmuri mo sang kaingatan. Inati niya, duara, pang di ni kapag suy mo. Kita mo walong hinap yulo Pascual. Natin na mo si iba dumatong. Hamasabi hayaon, aon tuot magjato hakabuhi ta. Instead na ni pagsuy mo, ahli mo, amuin mga sahaba ridwanullahi alaihim, mapinasya pa mga western. Doon ko yung inikasuy-suta. Ang kanti may nang sila suntuan. Amunin mga silayad. Bukod na amoy nuno. Amoy biyay tasin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nagula siya Makkah. Ha? Nakapaghula yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tabaan sa wabdi siya piyaganak. Summa sallal fajar. Ha? 4 ayyam. 4 adlaw siya nakapag-isti. Puwas yung pag-hijra niya. Puwas yung pag-hijra si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pagka sila naruwi ring Makkah, nakapag-hijra sila madto pa Madina, na nakawalik in Rasul sallallahu alaihi wasallam amul fat. Inhati na amo ning pag-ukab si Makkah. Nakapag-isti siya rin di 4 adlaw. Summa sallal fajar. Ubos si mambahayang in Rasul sallallahu alaihi wasallam, uno, salatul fajar. Fi yawmil khamis, amun hikalimana. Hikalimana, summa kharaja ila Mina. Qalu fahuwa sallallahu alaihi wasallam akama bihda wa ishrina salatan bikasam. Naringa sabab yan, impag nahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ha 5 days niya paghula-hula na inkatan sing sambahayang niya uno. Ha? Inkatan sing sambahayang niya kasam. Inhati na short kataning katan sing sambahayang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hawak tu paghula-hula niya ri hamak kasab may ta mahinang na sa ring mga uno. Bisan siya mukim da hindi sabab may ta nahinang niya na sabin hula at tumiyari sa Diyas bukon kal na maghula sa sumakawa din siya rin mga uno dahil mga musafir. Inhati na inabdal makawa tarayin dito imahinang sintaw magtutulak-tulak inabdal hinangon niya amo na in magkasal siya sinsambahayang niya. Wa kana nawiyan lil iqama wa ya'lamu sallallahu alaihi wasallam annahu lan yukhrija min Makkah illa Mina ila al-yawm ath-thamin fal mutayakkinan illa ma nawa ikamat hadhihi al-muddah. Iniring nga mga ahkam sin hajj ang kanain mga uno na aun waktu mga sila musafir hajj na magjama kita sinuno. Na magjama ko sinuno, magjama ko sin pagsambahayan. Al-khulasa insama risinuno, insama risin pagyanon salatul musafir dahil nga mga tao anal musafira lahu an yukassira salatahu. Dahil nga mga tao musafir amo na inunuhon niya, amo na inhawpuon niya in sambahayang niya rubaiya. Hawpuon niya in sambahayang niya upat, ikat po niya na kuman papila, ikat po niya na pa uno parwa. Wayaf alo jami rukhsan lis safar. Inyad to sa batang takain na dihil kanya rukhsa sin Allahu subhanahu wa ta'ala hatta yuqima anyan wal ikama di makanin sali. Atawa ka nabi sinta o magtutulak-tulak dabang siya mauwas na ininang niya duara atawa ka magniat siya nalaw na maghula na ako mga sambuangan inyat kurit na siya mauno di na siya mabilang din mga tao magtutulak-tulak sa may ta napina na inyat niya bukon na sa dali mga aon transaksyon at tawa aon hinang niya yung pagtulak-tulak niya yaon ha aw bimuddatin khassa atawa ka long na maun siya rin mga 2 weeks da, 2 kapito, dahil nga mga 4 adlaw, 5 adlaw, minhati na aun mudda mahduda. Aun dahil nga mga limited time, ha? Inkad tuon niya yaon, ang kansiya matawag dahil nga mga uno, dahil nga mga tao musafir. Wa ala hadal qawlul akhir, dahil nga mga sama rising qawlul si mga ulama, man akama fi baladin lidirasa, na ini makawata, musafir dahil sa sumakawa, miyon siya pahamukaw man niyo magpangadji. Ha? Bukon makuno. Ha? Imaksud niya manguno man akama fi baladin lidirasa aw fi dawratin tadribiyah aw lil amal. Nakaakad kita riring ha mga hukuman aw fi sifaratin aw tadris aw ghayrihima wa nahwi dhalik wa sakanun fi ma yaskunu fihi amsalhi min amkani ikamatihi wa kana muddatu ikamatahu tawilatan urfan fa innahu la yajuzu lahu an yatarakhas bi rukhas safar li'annahu la yusamma musafiran. Amo yan tinay ka mga kulasa sin paghukom sin ahkamul musafir. Inhati naman po sa upamatimulat
pahamog ka man yung mga G, nari mo kaingatan yung bang pinatahon ka. Inaway roon da maksusa kapag tulak mo yaon. Di mo kaingatan lo mo ima 2 tahun, 2 tahun, 4 tahun. Dahil nga sa mabyan, di na kaw matawag uno. Di na kaw matawag tao musafir. Kaysa, ikarwan niya, atawakan miya, tuko pa kauman niya, biya nakato. O, doon musafir kita sa sumagawa, di mo kiyari mo yun, nakunukaw. Naghinang kaw, atawakan na usaha. Suri mo na kaingatan, impagkari mo yun, bangko kuno makauwi, kuno kaw makabalik. Suri mo na yan, tumawilang, makawa mo yung hukum, ruksasin Allah subhanahu wa ta'ala, kay mo. Uno pa, sa may naglawag na kong paghula. Punta na niya, simong kayo nakaway, Imak nakaukaw man paghulaan mo, tinabukon na ko rin mga tauno, tao rin mga musafir. Wakanat muddatu ikamatahu tawilatan. Sa may in limited time mausar sin tao magtutulak-tulak, bukon na roon kayo. Sa may na kaya ingatan mo na lang, mumaluway po na kung ihulay ni, nabukon na ko mabilang din mga uno, makun na ko mabilang din mga tao musafir. Alalumom, hindi nga mga kulasa, hangkan siya tiyawag, hangkan siya tiyawag musafir, dahil nga asparayas pero ispara. Nang mga kuwan, amoy pagsuok pa, hinati niya pasuukon mo, inuno, biyalaw na pasuukon mo in malayo, biya sindua, awak sinupat, hangkan siya tiyawag, mahinang na kuman siya ruwa. Hinati niya, intaw musafir, bang tungod si sambahayang, insidin sambahayang niya upat, na mahinang na kuman ruwa. Duara kuman, hangkan siya uno, hangkan siya tiyawag musafir. Suray nga sababi ni mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, na amurayad tu imbiya mga tungod sin ahkam, malain kan bang aon ding ha mga istifsarat, mulahadat, asila, manjari ka mo mga subo, katungod sinunod. Sa may taway ron rin ha mga ahkam, pangmukya ingatan na yung pagtulak mo yaon. Karena pa Allah subhanahu wa ta'ala, bukon la kadarallah magmaksiyat, na ini ka rin ha mga uno, ding ha mga musafir. Malain kan maging pagtulak sinsiya, la kadarallah, ding ha mga kakahinang liyangan sin Allah subhanahu wa ta'ala, na suway niya ito layuan sa pagmayta, asalin pag-ig niya ito, asal siya nag-uno, nagturusan na siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. At ikuwaha, maray mga umuktakuman, in topic sing kita niyo kataan, na maubos na ito na itungod si Mukarra si kita niyo. Jazakallahu khairal jaza. Mura-murahan in mga liyawayan, bangman dia pagbarakat sin Allah subhanahu wa ta'ala, in napangadin sin kita niyo. Kakanap sin karayawan na tuhad o akhirat, magsaw maaon din nga mga khata, at tawakan wala imamu, na mura-murahan niya tuma, mabuntol sin kita niyo kataan. Sabi luwa, inmano siya, na suway siya, nagaangan-angan po pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang siya magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, suway halaw simpang hati. Bukon siya magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, la lihaula, wala lihaula. Inati niya, bang siya magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, di mo siya matutabar lang na niya sahi at awakan bukon. Nari di, bangkaw, magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, 101% correct siya. Na may tain dalil mo na layan tiko anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. In dalil mo amo na yung Quran mahamulya, iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, mayan tiko anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, narik siya magkaptang ding hawa iban nafsu, sumagawa in dalil niya na dahil ang Quran iban sin hadis. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masumunod tungod sa salatul musafir, na pagdali ka mong mga suong, ikadiri maistata na nilijaba. Ganta kakaos-kausan na ko, ijawab tungod sa pagtulak-tulak at tawakan mga sila musafir.